hacemos otra. Ahora, pero le vamos a pedir otra a ustedes también, ya que nos piden nosotros, le pedimos a ustedes. Le pedimos que participen más, que se saquen realmente, que rompan todo, que suban acá, que vale todo. Porque la que sigue es otra drinking song, como la que hicimos recién, muy conocida, infaltable, beer, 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 cerveza, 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 dice el estribillo. Acá no se puede en la ranchería, salen y se maman todos. Entonces, el estribillo, una palabra repetida, ¿estamos? ¿Se la aprendieron? Faltaría la música, ya se sabe la letra, por lo menos. Cuenta la historia de la invención de la cerveza según los irlandeses, que antes todo el mundo estaba aburrido tomando té y café. Hay una mujer sí, que está desesperada en la barra. Pero después apareció Shirley Mops, inventó la cerveza y se pudrió todo. Así que bueno, vamos a enseñarle el estribillo, o Ana quiere decir algo antes. Porque ahora empieza el alcohol y ya fue todo. Una invitada. Bueno. Ah, mirá qué bueno. ¿Dónde puede ser más o menos? ¡Oh, wow! ¡Qué bueno! ¡Buenísimo! Bueno, un aplauso a alguien que no es de nuestro país y vino de Irlanda a escuchar la historia. Se enteró por Facebook y vino, recién llega, me parece, ¿no? Sí. Bueno, buenísimo. Entonces, ella se sabe mejor la letra porque se la re sabe. Así que, no, en serio, tiene que participar y después hay que contar 5 cortos segundos en memoria del inventor de la cerveza. Ustedes saben contar hasta 5 en inglés, aunque sea en argentino, claro, en lo que sea. Eso, bien. Y ahí recordamos por 5 segundos a Charlie Mott, ¿ok? Vamos con la música. Esta nos vamos, no hay más. Sería, el estribillo es muy fácil. Tienen que cantarlo. No, tienen que hacer palmas durante todo el tema porque no quiero tocar. Está bien, claro. Es un tema medio aburrido para la función del rock. Sale el Botman. Thank you.
Gracias.